Narua kiri kuria mwana, ndagitari niakwaririria kwithwathwa kwa mwana. Ndenda twaririe mantu jegie ntundwa kana kwithwa kwa mwana, na ndenda kuuga uju. Mwana akeja kwithirwa ena ntundwa mwiri jwawe, imbi yumba kwithirwa itumaa mwana ethirwe ena ntundwa mwiri jwawe? Nontu gintu gikingi, nwithaira mwana rimwe akethirwa ena ntundwa mwiri, na ukagia ntundwa iji iciai. Na nkauga gintu kimwe uju, mbuge riria rionthe ukona mwana oku ena ntundwa ndene ya mwiri jwawe, gintu kia mbere, naikwe cibitari, ategwe niki nontu ntundwa cii mwiri. Gintu kia mbere, mwana no ethirwe ena murimo jwitawa mung'aru. Na mbuge mung'aru i murimo jumwe jucokete mono kairi kiri maisha ja antu, aria ukwithira mwana arithwe na mung'aru, agakara agatiritwa into bibingi mono. Na mbuge uju mung'aru ijucokete, ka murimo juju jwitawa scabies, ijucokete kairi kiri antu. Mbere twajwije i murimo jwa kitambo, indi thaa ii ijucokete kairi. Mung'aru juria antu baithwaga gatigati ka biara na aja, antu babaingi bakara mono mono bakirawa i allergy benayo, indi i mung'aru kana jwa twetaa mwale, iju ngwita scabies. Na murimo juu, natia umba kumenya muntu ena ju? Kia mbere, ma murimo juu jugwitwa mwale, ajukara jwigwatithanairua. Ukethira muntu fulani neejere kwenu, na ithoaga, kuma au, ungi ambiria kwithoa, kuma au jweta kiri aana, kuma au jwauma kiri aana jwacunga kiri ithe, ukethira muntu wonthe gakwithoa. Na nata tumba kumenya wina murimo jwa mwale? Gintu kia mbere, murimo jwa mwale, ukethira gintu kia mbere, ethira i muntu, antu banene, baria bena ju ndene nyomba, ukethira ethira i mwekuru, aricithwa mono mono, na aja muntu makariro, na muntu akara aku nthi, ukethira mono mono, ethira i mwekuru wicithwa mono mono na gaiti ka nyonto, na ntomurume nawe, ukethira ntomurume nawe mono mono aicithwa nkua mono, na agacoka akaithwa area e mucibi. Na kuma au, ukethira mono mono murimo o mwale, muntu aithwaga mono mono utuku nkuruki e muthenya. Na kingi nakio muntu ena murimo o mwale, ukethira wicithwa warikia kwiria, kana riria uringithwa i ruuji, iria ukwithwa mono nkuruki e mbere wita kwiria. Na murimo juju, mono mono kiri antu banene, irio tukamenya aana baku bena murimo o mwale, nontu antu banene bethwa bena ju, bakomba kweresa uu nkuuga, na ujukie history, wona ng'ina kana ithe nakwithwa uu ndaugira, irio umenyaa mwana oku i murimo o mwale kana mung'aru jumucumbura. Na murimo juju naju, wajuikia ki ndaktari, eeta, akomba gutegeera, akomba ubwira uria bukauraura nguu cienu, akomba ubwira chemical uria bukaugira nio nyomba, akomba ubwira ndawa iria bukanyua, na biria bugaaka, na murimo juu tukomba kuthirua. Indi babaingi bakarite aju, ukethira mwana akarite a mware mieri inya, ithatu kana ina, akirawa i allergy enayo, i allergy, i allergy. Ukariga allergy igitithira. Kingi nakio kiumba gutuma mwana ethirwa aicithwaga ena ntundwa, ni akethirwa ena viral rash, no mwana no ethirwa ena viral rash, akara aicithwaga, na gukiuga i gintu akuria gimuthukagira. Kwou please, ukeja kwithirwa mwana oku kwi ntundwa ona ikara enacio mono, nenda umwikia cibitari, ikenda omba gutegeerwa. Ethirwa i mware enaju, kana i thina ingi enacio ciutuma mwana ethirwa aicithwaga.